боковой-то у нас. За. Финал гарахын түлөө Арсалан Будажапов, Жанабек улуу. Кыргызстан, хоёр Кыргызстан. 86 жэндэ. Арсалан Будажапов, Жанабек улуу. Арсалан даа хайшаг мүнөө чемпионат Азиһаа сэхэ ерээд, үдэшэлэн 3 час тусхал дээрэ ерэһэн. Барилдажа байна. Чемпионат Азида ямар барилдаа бэ гэжэ хуу хараа байгаа ёһотой. Медаль абахаһаа гадна нэгэ барилдажа, в общем, болоогүй лэ даа. Халаг шэнги һанахаар барилдаан болоо, но мүнөө ерээд энэ дээрэ үнэхөөрөө һайн барилдаа харуулжа байна. Дмитрий Зайнутдинов, Красноярский край. Баярсайх Бадыр, республика. Хоёрнай бэе бэеэ таниха. Кыргызстанай сборнойн хоёр сугтаа барилдажа үзэһэн зон хоёр байһан байха. А, хулдан оробо даа. Нэрэн хулдан ороод, гаргаад 1 балл абаа. А если это Тимур, а если два монгола борются, можешь? Тогда вот, смотри, а там встреча, там. Арсалан хажуу тээһээнь. Хүлдэрдэг. Хажуу тээһээнь, баруун тээһээнь, зүүн тээһээнь хүлынь хабардажа, дэгээдэжэ орожо, хүл абаха юуниинь һайн шададаг. Ах, үгы даа. Татажа ардань гараха гэжэ һэн аад, үргүүлжэ. Өөрөө 2 балл үгэхэбэ. Үшөө 2 балл үгэхэбэ. А, хүлынь хэр айлгажа бариба. Ах. Эзэлээ муугаар юумэндэ орожо. А, түшээдэ орохо байна. Гарыш, гарыш. Гара, гара. Гараба. Бузар аягүй. Аягүйгөөр хүлөө хэрээлжэ бариулжа. Хэдыдэхи. Арай лэ шүүгдэшэһэн болдоо. 1-6. Энэш баһал холо бэшэ хүн. Хоюулаа багажаар. Шүлгүүн хүсэ шадал амбагар байна. Хэдхэн ухаатайханаар. Мүнөө, за, түрүүшын период дүүрээ. 1-6. Үшөө 3 минута хүсэхэ гэжэ оролдоол даа. Мүнөө үдэшын 10 саг, 11 болохо байна. Иимэ орой барилдаан болохо юм би һананагүйб. Тиимэ барилдаанда байжа зоогүй байна. Аяар үдэшын 11 саг болотор. Яһала зам самнай барилдаанда дуратай зон үлөөд байна. За, Арсалан, ябаа. Хүсыш даа. Аха. Хажуу тээһээнь тэрэ хүлынь абаха гэжэ оролдобо. Тархияа бариулангүйгөөр бодоод гарыш. За, вот. Өөрөө мүнөө ябаагүй һаа даа. Дамбул гэнэ. Жанибек улуу. Нэгэ һайн хүлдэнь ороод, арадань ороод. Аха, аха. Орохоор байна даа, орохоор байна. Урагшаа ябыш. Мүнөө 1-6 шүүжэ ябаһан хүндэ иигээд лэ баряад лэ время һалгахада гоёл юм ааб даа. 2 минута үлөө. Яала үшөө саг байна. Аха. Хүдэлнэ гэжэ Жанибектэн хэлэбэ. Баал бү гүш даа. Саг һалахадань лэ, хүхэдэнь лэ дээрэ. Арсалан хүндэшэгөөр амилжа байна харахадань. Нүгөөдэ ороходо. Ябаа, ябаа. Да, иигээд лэ баһа иигээд гарашаха даа. Иигээд ябаа, ябаа, ябаа. Аха, абаа. За, хүлынь абаа, аха. Абаа, хоёр. Ай, урагшаа. А, баряад байна, үгы. 2-2. Үшөө саашаа ябаа. Хоёр байна, нэгэ. Эрьюулээ, эрьюулээ, мухаруу, мухаруу, мухаруу. 40 секунда. Давай, Арсалан. 40 секунда үлөө. Һайн, хүлынь абажа ерээд. Аха. Абаа, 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 абаа. Урга, урга, урга. А, хорош. А, тушээ, бари, бари, бари. 20 секунда, үшөө балл абаха. Ой. 20 секунда. Мушхыш, таһа мушхыш. Үргэлдүүш. Ябаа, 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 ябаа. Болохо, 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 болохо. 2 балл абаа. 10 секунда үлөө, 7, 6. Одоо. За, 5 секунда. Дүүрээ даа Арсаланмнай. Абажал өөрынхөө. Һанаагаа амарба. А, челлендж хаяба. Үгыл даа. Абахаяа абаа, һүүлшын хоёр. Арслан! Да не, время. А, пацан, он же в завязке. Вот сейчас. Сергей. За, һүүлшын тэрэ. Мушхаад, Арсалан эрьюулээд гэжэ тоосолдожо байна. Константин Толстов, Иркутская область, и Воев, Бурятия. Хоюулаа иимэ гэжэ хөөрэлдэнэ. За. Үхэгүй байхал даа. 2 секунд үлөө. Финал гараха. Эндэ судьянууднай хаража байна. Дайте по одной, туда-сюда, и всё. Без тормоза. Не хотят, да? Не, не, стоп, Серёг, Серёг. Там же стойка была, ещё оценка красная была. Как ты можешь смотреть? Да. Нет, ну вот мы на последнее место смотрим. Ну, смотри, что, ну, последнее место. Вот это последнее, вот это смотрим, здесь есть. Они уже просрали, там просто была стойка, потом был свисток. А, да? Challenge ковёр. 2 балла борцу красного трико, challenge Брейна, балл борцу красного трико. За, Арсалан гараал даа. Сейчас, сейчас, подожди. Налево, направо. Стоп, стоп, стоп. 2 секунд соо түлхеэр, түлхеэр унагааха гэжэ хүлеэжэ байна. Я под сейв. Вот. 5 секунд. 3 секунд болоо. Танай ямар юумэ саг нэмэжэл байгаа юм. 5 секунд болоо. Үгы даа, орёо. За, Арсаланай амаршалнай. Вы вернули время, Победил Арсалан Дугажапов, Кыргызстан. И выходит